مبروك ألف مبروك عليك مبروك، مبروك ألف مبروك عليك مبروك، مبروك ألف مبروك، يوم ميلادك مبروك، مبروك ألف مبروك، يوم ميلادك مبروك. Selamat hari milad. Menuju di alam pemberhentian. Toh nyang geunamakan alam pemberhentian? Watée trok geutanyoe bak alam pemberhentian nyan, hana ituri nyang muda, hana ituri aneuk miet, hana ituri nyang tuha. Kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap yang bernyawa pasti merasakan mati. Nyang toh nyang dinamakan dengan alam transit? Alam transit yaitu alam pemberhentian, dan yang dinamakan yang alam transit nyoe adalah alam barzakh. Watée trok geutanyoe di alam barzakh nyan, maka di saat nyan lam saboh hadis geupeugah, bina para-para malaikat mandum geutreun geujak bak rumoh ureuëng-ureuëng nyang beriman. Tatkala bak masa nyan geutanyoe hana teuingat sapeue, dalam 70 ribée droe malaikat geutreun mandum bak rumoh Pulan bin Pulan. Watée trok keunan geubeudôh sidroe malaikat, nyang nama malaikat itu adalah malaikat maut. Rupanya malaikat maut nyan geujak bak ureuëng nyang ka geupeurintahkan lé Allah. Trok teuk keunan, lagée istilah bahasa geutanyoe, teungku nyang meutuwah, mak nyang meutuwah, lagée tapeujih bak aneuk miet. Rupanya malaikat maut nyan geucok dua boh jaroe malaikat, peuleupuk jaroe malaikat geupeuduek bak muka geutanyoe nyoe. Rupanya geutanyoe tangieng bak malam nyan, bak masa nyan geutanyoe, bak masa nyan hana teuingat keu aneuk, bak masa nyan hana teuingat keu hareuta, bak masa nyan hana teuingat keu pangkat, bak masa nyan hana teuingat keu jabatan. Sapeue hana teuingat jih. Rupanya lé Allah Subhanahu wa Taala geupeurintahkan Jibril. Treun siat keunoe Jibril, buka sayeuepmu Jibril. Rupanya blah uneuen sayeuep malaikat Jibril teutuléh nama-nama syurga. Blah wie sayeuep malaikat Jibril teutuléh nama neuraka. Rupanya demi satu orang masuk ke dalam tubuh hamba nyang bunoe. Satu orang masuk, satu orang masuk, satu orang masuk, satu orang masuk. Rupanya watée saat itamong nyawöng nyang peurtama bak ujong aki geutanyoe, di ateueh nyan gaki geutanyoe nyan bak pha geutanyoe suku nyang reuyuek nyang bunoe ka leubeh. Rupanya watée bak gaki geutanyoe nyan mak nyang meutuwah, mantong kheueh geuteurimong taubat lé Allah Subhanahu wa Taala. Lheueh nyan diék keunoe bak gaki geutanyoe nyoe bak geutok geutanyoe, nyan mantong geuteurimong taubat lé Allah Subhanahu wa Taala. Rupanya jiék lom keunoe bak sukor geutanyoe, bak masa nyan mantong geuteurimong taubat lé Allah Subhanahu wa Taala. Dibeudôh jiék lom peurlahan-lahan sampoe trok bak teunggorokan geutanyoe. Wa yakhruju minal halqum, apabila roh nyang ka trok bak teunggorokan geutanyoe, mandum nyang hana peureulée lé. Keupeue beureukat lé geutanyoe moto nyang mewah nyang geutanyoe banggakan? Keupeue beureukat lé geutanyoe rambut nyang geutanyoe bangga-banggakan, nyang geutanyoe beulai, nyang geutanyoe sisir setiap pagi, setiap malam? Keupeue geutanyoe nyang na pangkat beureukat doktor, androe profesor, bulan bin bulan, tinggal keunangan mandum. Rupanya bak masa nyan malaikat Jibril geupeugah bak Muhammad. Kiban geupeugah bak Muhammad, "Muhammad, tapeugah siat bak umat-umat gata, Muhammad. Cuma dua boh nyang akan lôn peugah bak gata, Muhammad." Jibril, peue ya Jibril nyang peurtama? Nyang peurtama, Muhammad, bilang pada umatmu, Muhammad, mainkanlah kamu di atas duniaku sesuka-sukamu. Tapi ingat, Muhammad, ingat mati, Muhammad. Allah. Nyang keudua geupeugah lé malaikat Jibril bak Muhammad, "Muhammad, cintailah apa yang kamu cinta, tapi ingat Muhammad, di ketika yang kamu cinta itu akan ditinggalkan di